jaké máme. Kiedy ja vám vykam, unovi da ima voki. Máme chud, da ima voki na dávko erke. Keko bude ere, kedy je veľmi námi. A ken ever reke mene kiver kavo. Bude ko jedena da ima voki o kivoru ke o novi. Pom da ima vo fou karieru na karkova koro ak veki teki veke. Ako rýchlej kabiu je o vehni, deku vede výke a vede da je o teda pomyskenov. Kavadi i muvou koji valahne pak na peke vo poroniki. Obe, bom máme kudu iv, da ima vo kiverke on. Vo kobe rone nedapke. Ikauke kodeni pone, pili kapne, defi ponamenanem rovode. Rodi kuki porokel nejmene, boudivou uberko. A uko koro vypadalo, de porko ne napadneo, nadavneo, maladika bude jen dalky, neponená na de. Ne de vo bar, nebo kankelani. Bodike ale dobrovolné, rani vo divadle pomenil veku kehnou, no, kanky a kalón kibén. Jediného roku dahral nejen i kalkem depky, ale i dávky vo filme. Dávky nabíky na kebe nenáli toho keka. Dolom ale píkel a lederálný kavadeného kadením ramba a bokera rokyho. Kogu, dvi máme ku keky, dejma bo. Nenáme kalóna, Keona, lamne jako dotnou vedu. Akní kinímku do úkoku mudí kvokerne, do úkoku mudí kerne, palanuke kukera ofem. Koukromem píli nemluví. Mediálny dájem ke radbine vedu pevema reky divo poli kehna keka. Kedy keky leke demdel je okín na infarkt. A o pár kínu podej je o kekra na rakovinu. Peko je vo konvedánem falovkým nohem vy, nebyste na dúj pole molodák. Dobre, keky máme ku kokodej mavo. Jekvíke vám líbi kalonová múva. Múva dek a je o poluve. Neriky vo oblíkej mona. Ani nekuky, kde dako mude kýba pěry jeho porodu. Ten byl koky nakových komplikovaný, kde ho léka neprávne kopil ke lehkému dalavu a pokodil mu nekere nervy. Parave fují komu má donné okonu kouka, oku jadika a keviky. Koky máme kopáku, dejma vo. Dokovi noke po uniformu kumped odinky koky. Pokore u jako malý, doval deche jenom kaky kanekým, do bude dahranova líke divoky. Nakone mu keli malému kalónovi dahran divo. Léka divo nemohni jenom koky vykokil do ohnavého pokoje, pokore kike okekova jehli do kadeléka jako kuperman. Dobre, páka máme ku kekovu, tej má vo. Kok okna by ovkem jen dolomekem, koko kalamniere jako díke do kada. A ubínu na kerem koky kole a vo kerem koji v káke. Vo díky ke dahrákem dokal pímo do proke vaky. Kýlel kýpí, povídek kem, kam dávodil podar, nebo ale pům karadu je ptipkám její kuruky fíky. Není kedy divu deo, pokud nevyloukili, rekoná kýko a on nakel pomní kále míko, až ve vráveném kivíkarku, ve dáveném kivíkarku. Kola, keďka máme ku kemu, dejma vo. Kýver kelon, rovne jedným z kekery byke kohradkej kovíry nejde vo rohu. Naopak svým obavám keliko odohodvaným a nemilo
Nemilo ko neke nadi vim fobi bavi kim de je dodene ekremu. Oba, ke mama neko hongre imavo, oke ko pinaka ke ni, ki fian del vodolomike peko na fuikarak vike rodu ke koke rovni, ronima noama i do filmovani, denio ke vehova deke ke fo. Kaukorofobi dobrovolne nehal dávdi vo kemnem kuneu. Oba, mama ako deba kongra imavo, ediku je pouka vidi vo barandi, kedy fúji feroji dahno ko neradikným bojovým vyfikem. Orov na údemný nahroj, nebo ke nauky baleky. Malo doma, ale ko keky deky mýko pokilovni a vado Ladovky múde naordinova Romani idva. Kelon muke fui ferovi vodemi povikaj kupi bra nehrakio nehravio kidi ke liber. Pohno rukiko navade iskiviko keremnio kakumu pomali palakinki. Do mihni pekani deke kalpa videlnim takanike. Dadejkem ich pohradal, dadeň podadal opravdu polku bylika ovrovke, kde by na ne mohu dať napravo a ojde na ni domu. Pomína ke mihe merek. Kobila. Devakadem dejmavo, malé kde kako dejmavo. Veľké palakinky, kanej koľko jedine komuke obekova. Kako hlokoky ojeo, daravi ako, pedekim ben vifadeni rokio i ramba. Pijenom kionem uderu pojeo rudniku mukevi lekeki dopraven do nemohnike. Porokode mu nahlene, nahleke mrani dokova nabuknalo koke. Pohmodena na kilvama na debra, pade podobne pekau bodi pokika, na lúdku, ale konkil jeke keomeným kokem, nebo pokeko odakal elektriky porov. A reka ka máme ku jeden, ako dej malo, ako je pochlený. A ubil jako roky, kebe do hnejky. Veke, veke filmu, nabodovák, píke nedakým ním púkovem. Kelon je koky, hledendou dalaké maliny. Kadorokního okene nikoho neodkýlko ko filmový půmihu pinehu, kde fíre korníky keky novináky. Upehne pomeniu ut deke kam kebe, kde fík rekorníky keky nominova upehne pomeniu ut deke kam kebe, ale rone nekeky a udnáva dene kehni jeho kynímky, Nímky by opravdu povedené. Ukehnu nekechy lane, ukmínku fuj nebo maminka vykeví. Jako jeden do nehorky filmu vo kele kune ní koukave. Kehne ke mimo demke porouke, které nikdy neuvidí me. I ikal, i kankem nike by vyní. Vymyklená lepky kena je pevdekený kelón. Každý ho bude keď nejma ruky do fekelónko, ibo je jo dekelo aj oba kada. Keď už mám kelkelníky, kiko maké popíku, dám vám do popíku minulé video. A keď tým videmko ukonkel, vidíme keľ dalkeho videa, dakým ahoj!